Ek sapta pore to kugwi belai aram nangkha. Baksa borok rok twmani ani bukhuk warmani no, ang bwrwi hamya wngmani no tangjak bai. Hai to bai se kujani jano, chwla wngwi ano bwrwi hamjakya wng bukhuk kuar wngjak bo haino borok le ano nanai twma. Asa chajakya wngla, nai tongdi ko ano chajakya hinkhe, khe bwrwi wng bo haino. Ang bukhuk warmani ang bwrwi sitra wngmani twma thang ba nini. Tei aro jaga kwrwi kwrwi ni hai video swnamani nini le twma khoti thang. Maya pha kwrwi kwrwi ni masa bwrwi bai kaijak sanjak langmani hi. Jole sisi wngwi kisa hapa hai phile hapa a ile borok kaham tang ba. Swkang le bwrwi bo sitra. Bukhuk kuarma hai rwkha ho. Ang bo nini khe bwkha sitra ni hwnjak ma se. Nwng saksno talent gwnang hin de wansok, nwng saksno talented hin de wansok pho. Talent kwrwi ni kwrwi kwrwi ni hakhe video khai tongo tangkha. Tere bap kha khe jata hi hoila hangko ang bo haino ha. Habo bo bo haino borok le kaha le wngnai. Real bo chwng malai le hangkhe loge kaha rok tong tong pani ta. Hai kwrwi kwrwi ni naisijak hangkha samung kwrwi bo borok rok unemployment, unemployment se bang bai langma ba ang bono chajakya wngya. Mane jole pa sak sakno wansuk wansugwi. Busiwi bono jole phiya ba phiya ta. Hoi tongthung, boni frustration ano homa bai hai paiwi, boni depression rok ha hona tongkha tangkha ba. Hai, joto borok jotoni bagwi kaham wngmaya, joto borok jotoni bagwi hamya wngmaya homa hai. Bo bo haino ani pata ano hakhe hwnphano borok bo kaham rok bo wngjaknai naka, chwrai kho ba hai. Naithok swng swng wngkha hwnkhe hai hwnwi la hwnaka. Haphano please a naisinai rok bo haino comment section ta pung rwdi. Waisa comment khaiwi haya hwnbai pai hwnkhe hai aswk khe paiwi bidi. Ang reply rw waro akaiwo, walai waro akaiwo, walai muchuk thaio ang aswk. Nwng bo borok kaham no ang busiwo. Abo hai ta hwdi ka buino. Ang le nono mungsa haya de hwn hoi tong tma. Ang ba tma se borok kaham ba na. Haya hwnjagwi se haya hwnai no kaham wansukma bo. Ako kwbwi koi bo. Mwkthango hai maya gwnang ma ta ang sai phano. Bo tai wngwi si. Masa borok ang hi ano siya khe loge bai loge khe sini rwjagwi. Ha belai ador khailangmani yang hai comment section no ano haya hwnjak ta bo. Ang bai sini tong ha bo bai sini liya. Ha maya khaikrak ma sika. Hinkhe baha khe no experience wngjakni no kaham wansugwi haima paikha.